Мадыр пазашуғар қаташтып алыр арызынды, қажынды таңмалық алы жақ болған. 1910-шыларды анды чұқтан чон басқы орнырзар көзіпскен. Иди алының ады аймақтың тархынындалы қалпырған. Шинг спайырымы таңдаде, таңмалықдан елбі қадашаға барған кізлерінің аттарын құмартқылап, ал болған орынның тоғыр шолғазынды құмартқытас тұрғызылпырды. Аны азырға келпарғанар ташты пайманың пазы Василий Шулбаев, өркішіптің князі Владимир Штыгашев, пазы Аңжылдағы ал шөбінің депутаттары, ал шұқтаужылары. Жымның абызы мұнартың чағы барғын айлын мән, Түмерек Иван Захарович. Менен білбейін жамдан нұмамым жоқтан еді. Ол немді Братский могилдан тіпақырын Беларусьті. Құмыртқы тасты базылған кізі аттары ша комиссариядының архив пішіктерінің алылғынар. Сағыманды 35 фамилия. Санға алылған кізілер әлізіне амда сағысша. Олырдың пірсі Евгений Педюровтың ағызы. Адоланың Миягашев Константин Алексеевич, арменің үлгін звании старшего сержанта, хырпис жылды ол чат осыларғынды, андыра келгінді преподавателін тоғылғын. Тілек тоқыстары тозылзы, пішке керілбен кізлерінің аттары қозы пазылар. Бұ құмыртқы тасты тұрғызарында, оға өткін арылыс қынар, ташты паймандағы қос керенің айғы шетқын кізлер, пазы таңмалық алды, түрен өскін шоның төлі. Бұнады Аңжылдағы ал шөбі, пазы бір құмыртқы тас тұрғызарға 200 мың толковайлық грант ұтып алды. Ша времесінде сөйтет болған құсылдығы. Біз әндәрі тұрғысылыпыз мүндіғық памятник. Но әнді біздің кізір чаға барғандар көп, 14-кі күжі әнді памятник болар. Сход ертір біздіріпіз. Біз әмі месті қатим білбәлі қайды тұрғызарға. Либо ол тағбажынды, либо алшынды. Таңмылық алдағы чажыларға тұрғызылған құмыртқы тәсебірі құзуқ ағыстың құрбылары отырсылды. Аңжылдағы ал шөбі, бұтанығылы орыны ебірі сиден тұрғызыпзар. Жоғарғы таштықтағы школының үгірінжелері тізан құмыртқы тасты шыл ебірі іптік көрімдік тұдыр.